ra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning December shata, praw 2 ya shani, lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Sinna ginwang ginjaw hkamja dap kawn woi awn nna, Sumpwi Yang ginwang, Laksan Danai ginwang jaw, Myitkyina ginwang kaja na, ginwang shagu hta mungkan AIDS masat nhtoi hkaw tsun hpawng hpe December praw 1 ya shani galaw ai lam chye lu ai. Ya na zawn mung sha ni hpe AIDS hte seng ai ningmu jahpaw hpaji jaw hkaw tsun hpawng galaw ai lam hpe Sinna ginwang ginjaw ningtsau hkamja du Sara Wun Wa La Zau Ring kawn tsun da ai. Anhte mung sha ni kap ra nna, HIV, AIDS ana kaw na hkoi sai wa na matu, kap ra nna shadang yawm wa na matu, yaw shada let ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng woi galaw ai re lam ya na zawn tsun ai. Kap la hkrum ai ni mung, tsi, tsi jang gaw shi gaw aten kadun laman gaw asak sum mai ai rai nga ai yang, ndai ARDC ngu hpe sha marang e, masha asak hpring nga lu ai lam ni hpe anhte mung sha ni hpe tsun sang lang dan ai lam rai nga lu. Mungkan AIDS masat nhtoi hpe ginwang shagu hta nga ai mung sha ni hpe ningmu jahpaw hpaji jaw hkaw tsun hpawng lamang hta mung sha marai 1200 jan hte hpawng lamang hpe angwi apyaw hte galaw la lu sai lam, Sinna shi shiga jaw da ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw, Putau Muklum kata na, kaga mare kahtawng de hkawm sa na mung mare masha yawng hpe Putau kata dap jung shara la nga ai, Hkalaya 46 dap de, Tau Nau mying jahpan jaw ra ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Putau Muklum kata na, le na rai yang, Myen Hpyen Gumshem Dap hpe mungchying masat hte rau, Tau Nau mying jahpan jaw ra ai rai nna, mying jahpan n jaw da ai mung mare masha ni hpe gaw, hkawm sa ahkang n jaw pat hkum da ai lam na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw, Putau ginra, shimlum lam a matu re ngu ga baw shatut nna, mung mare masha ni hpe laja lana sawk jep ai lam galaw ai majaw, mung mare masha ni grai yak hkak dut dang nga ai lam sagawn chye lu ai. Hpakan ginra hta jaksau n nga ai majaw, seng nkau kan pat tawn ra ai hte jaksau manu mung rawt tsaw nga ding yang re lam, Hpakan ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ginra kata jaksau ni manu ladu shalai rawt tsaw wa ai majaw, mung sha ni hkawm sa hkawm wa galaw ai hte jaksau hte kan bau bungli galaw nga ai mung sha ni grau na yak hkak nga ai lam ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Mung masa hpyen masa shuk shanut nga ai ten jaksau hte kaka gun rai manu ni lani hte lani rawt tsaw wa ai majaw, mung sha ni matut nna yak hkak wa na masa naw rai nga ai lam, mung masa hpyen masa maram nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra kata jaksau pung kaji langai mi sen 3 jan daram du nga sai sha n-ga, 1 lita pyi n du ai palin mi mung mun 5000 ram du nga sai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Wunpawng Mungdan Putau ginra Nawngmun kaw ya aten tsi mawan n nga, jum hprut wa ai majaw, machyi hkrum ai mung mare masha ni grai yak hkak dut dang nga ai lam, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Nawngmun mung shawa tsi rung kaw, Myen Hpyen Gumshem Dap gaw, tsi mawan madi shadaw ai lam n nga ai sha n-ga, tsi mawan htaw shalai bang na ahkang mung pat da ai re. Ya aten Nawngmun mare kaw, tsi mawan n nga ai sha n-ga, nga ai tsi kaji kajaw mung, manu dik lai tsaw nga ai majaw, mung mare masha ni tsi mari lu mari sha na matu mung, grai yak hkak nga ai re. Aten galu tsi sha ra ai machyi masha ni a matu mung, tsi n lu majaw, tsi n lu tsi ai na sai hte, November shata htum maga du hkra rai yang, baw machyi mai tsi rai nga ai para tsi kat mi sha pyi, 3000 de du nga sai lam sagawn chye lu ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw, lai wa sai August shata ram kaw nna, La-u ga de na, Jinghpaw mung de, tsi mawan htaw shalai ai lam, laja lana jep joi ai hte, rimzing kau ya ai lam ni mung nga ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.